ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay aday to'y laang tiinrimit mo si Ka Andro. Day talaang nga rin tinabati iti sweldo, merna bakit? Ay nawaw, day to'y laang tinabati iti sweldom kunam. Oyn, Apay ngay, kurang pa'y day to'y amaigatang iti bagas. kasano ko ma, kat nagadumot ti utang tayo, abay bayadak. At dapat ti loan tayo. Saan ka kumapay ang nagbayad ang? Ni bakit mo'y? Automatic ama ikas sa ti bayad ti loan tunggal ag sweldo kami. Anya ngailangan ti magatang ti 1,000 ita. Adupay mo ti bagas tayo. At damot lang ti abasto dagiti anak ta. Adda nga rud gatangag kuma. Anya ngamin ti katanga maya. Ay basta, adda. Ay nawaw. Tila adda paggasgastusam. Kat amom lang arudan ang masoshort tayo. Naimbag abigat mo, Mari ni Risa. Kastamot ken ka, Mari Mirna. Anya ti masapul mo, Mare? Amangan no adda extra akwartam dita, Mare. Extra akwarta kunam. Ay sos, agpada talaang mat amaaw-awanan, Mare. Ay, parikot-kukit din. Pangusaram iti kwarta aya, Mare. Adda in-order ko iti online kat sumangputan inton Sabado. Ay nawaw, agpada tangarod ano kasta, Mare. Adamot in-order ko iti online. Awan amamum amabalin a pagutangan, Mare. Ni Nana Hilda, Mare. Damag kukat nga agpapautang kano dayjay. Isu na laeng tanapili kano iti pautangan na. Masapul an nalaing tanga agdrama. Iti kasta, agpautang. Impadas mon ti imutang ken kuana, Mare. Saan pa'y, Mare? Ngam adaplano. Ipadas mo man nga agpaiso, Mare. Bagaan naktunoan niya ti ibagana ken ka. No nawaya ka, di mapan ka iti ayanda inton bigat. Anya tigatangam ni Risa. Sa anak agumatang, Nana Hilda. Ay nawaw, anya nga rod ngay. Ay kwa, umutang ako man, wag pautang kayo Anya ti utangam aya. Kwarta ko man, Nana. Kasapulak ngamin unay ti kwarta. Kunaklaki, di no tilakok ti utangam. Ay saan, Nana? Kwarta ti utangag. No kayat yaw, isaldak ti ATM card ko iti 4 pays. Nay, apay nga isaldam ti ATM card mo ngay. Kasapulak nga rod ti kwarta, Nana. Alan kasyan nak kumamat. Pangusaram iti kwarta. Ay kwa, Nana. Masakit ngamin ti katugangak. Masapul nga agpawit kami iti igatang na iti agas na. Sige, pautangan ka. Ngam 2,500 laeng Ibatim ti ATM card mo, tapno makasigurado ak nga agbayad ka. Wan, Nana. Apaman amarilisan kami. Agbayad ak adagos kada kayaw. Anya ngay, Mare, inikan na kanina na Hilda. Wan, Mare. Insaldak pa'y laang ti ATM card ko iti 4 pays. Anya ngay ti inrason mo, Mare. Imbagak ang masakit ti katugangak, Mare. Ay nawaw, namarti mat adagos. Wan mat, Mare. Isaldak man mat nga rod ti ATM card ko, Mare. Ay, wan, Mare. Awan mo't lang kargana. Kan saan tayo pa'y mo't anarilisan? Panawan ka pa'y nga rod, Mare. Mapanak iti ayan ni Nana Hilda itamot laang. Tatalaga ka sa pulak ti kwarta. Sige lang, Mare. Lalaingam ti agdrama, tapno ikan na ka. Isaldak ko mati ATM card ko kada kayo, Nana Hilda. Anya? Isaldak ti ATM card ko iti 4 piece, Nana.
Ay nawaw, Amok nga adda ka asiyo itikas kada kami amarigrigat nana. Awan pa'y ngamin kwartami kat naibusen ti bagas mi. Awanan ti maisaang mi nana. ay una yan. No kaya't mau, mabalin apabuludan kayo iti bagas. Ay kwa nana, kwarta ko ma. Ti kunam kaawan ti isa ang yaw. Ngam di mo magkayat abagas ti ipabulod ko kada kayaw. Ay kasto ngamin nana. Adda in order mi a half kaban, ngam saan mi pa'y anaala taawan ibayad mi. Kasta ka day. Alamot din anana. Awatin nyo kumati salsaldak nga ATM card ko kada kayo. Sigay, 1,500 laang ti maipabulod kaw. Kas makita mo, kapurpurchis ko laang itay. Awanan ti kasunhan kaw. Anya ti may imbaga ni Mirnaking kahil da bakay? Insalda na ti ATM card na, Wilmar lakay. Ay nawaw, inalamay. Wala, tama siya na kengkwa na lakay. Tunggal adda ti umay umutang kat ikam ita bakay. Kaasi da mo ngamin lakay. Awang kano ti maisaang da. No awan ti saan da, bagas latta kuman ati pabulod mo. Kumaa, ngam di na mo kayat ti bagas. Kwarta ti kaya na. Lukas tagayam, di mo latta kuman inik-ikan. Ada kano ngamin ti in-order da. Awan laang ibayad da. Asanon no sana makabayad da kita tao. Ada mo ki di ti ATM card da iti purpes lakay. Nalakalaan kin katagtalag iti sa bahala tao. Kat amumot anarigat tagsingil. Nabasam ti message da iti group chat tayo, Marimer na. Wan mare, marilisan tayo kanu inton umay alawas. Wan nga rod, iso na laang tainsal data mo ti ATM card ta, Mare. Kasarita taan ni Nana Hilda, mare. Anya nga iti bagatakin kwa na. Ibagata nga alaan tapay laang ti ATM card na, taag-check da sirkan ma'am. Kasanungay no saan nga isubli ni Nana Hilda, Mare. Ay nawaw, isubli na dayjay mare. Dayjay pa iti kunam. Aggidan ta amapan iti ayanda, mare. Sika ti makisarita ken kwa na, Mare. Nalakalaang mat dayta. Ay gayam, di mo dakdakamatin ken lakay ko ti may papan iti na isalda nga ATM card ta. No kasta, inlimad mo kanila kay mo, Mare. Wen mare, ta sigurado nga agungot dayjay no maamuan na. No okay lang ang kada kayo kat alaan mi kumapay ti ATM card mi, Nana Hilda. Ti bayad ti utang yung ay. Ay, dayta nga rod ti. No marilisan kami kat agbayad kami, Nana. I-check ngamin dasar kan ma'am ti ATM card mi. Iso nga alaan mi kumapay. Ang mga no awan ti maawat mi, no awan ti maipakita mi nga ATM card, Nana. Pudno launay tinaibaga ti gayem ko, Nana. Sapay ti mairilis kada kami, tinamnamaan mi nga ibayad mi iti utang mi kada kayo. Kasano ngay no saan kayo nga agbayad? Ay nawaw, awan pagdanagan nyo, Nana. Taam mo mi ti agbayad iti utang mi. Kan may saha, saan mimot nga itarayan, Nana? Sige, isoblek ti ATM card yaw. Ngam di yo liplipatan ti agbayad ah. Urayak ti bayad yaw, ta isupay nga igatang ko iti ilakok dito istor ko. Nagbayad na kadimot laang Hilda bakay? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nawaw, apay asaan pa'y? Awang kano kwartada lakay. Imay dalang inala ti ATM card da. Ngamen, maichik ka no, no awan ti maipakita da. Ang mga nusanda ang marilisan. Ang mga mit nululbudan da kanda kita na tao. Saan ba't siguro lakay? Maiturod da nga taaya ti agulbud iti kas kanyak abakitan. Amumbit na kita no tantuma. Narigat da kasarsarita. Anusak nga orayan lakay. Barang agbayad dan tumulaang. Apay nga itala nga nagawid kamer na bakay. Ay nawaw, nagteksak met apila ijay paradaan lakay. Manutin withdraw ngay. 3-5 lakay. Kita ama, ang mga nukumkumpurmi manin ti pangigas-gastusam. Para iti panagadal lagi ti ubing dahi ta akwarta. Amok saan na masapol nga ulit-ulitom nga ibaga? Palagi plaeng,
Amok ti ugalim kay. Na, Numakaigam kay ti kwarta, kat saan ka nga agtal na, aging ka nga addapay ting igamam a kwarta. depende lang tamo ngamin alakay. Si kakit dimot. Iso nga rod nga adda kwarta, tapno adda gastusen tayo. Nairilis ka numit tayong ti kwarta dagiti 4-piece a kalugaran tayo. Bakit? Ay nawaw, asino mo tinakadamagam lakay? Iso ti pagsasaritaan dagiti babakay ti restore itay. Nag-release da mo gaya man. Ngam apay nga awan ti umay agbayad. Sika paikit din tagparikot ita. Sapay inala damutan ti ATM card da. Kasarita mi daa. Ibagam akasapulang mit ti kwarta. Numara na am ida ket ipalagip mo lakay. Ammumot no asino dagiti pinautangak. Wala, no dungag da kanyak. No saan ngay? Dumngag damat siguraw. Kwartata mo dayjay lakay. Ipadas ko lata. Yung jak masigurado ang masingir ko ida. Bakit? Naimbaglaangan tanaranaan ka dito'y dalan ni Risa. Ha? Nana Hilda? Singir ko mati utang mo kanyak. Ay kwa, awan pa'y matkwartak ita, nana. Ay nawaw, ting karim kanyak, kagbayad ka no mairilis ti kwartayo. Iso a pinautangan ka. Kumaa, ngam adamot ngamin sa bali anang usarak iti kwarta na awat ko, nana. Apay ngay akasta. No anya ti imbagayo akit agtungpal kayaw. Importante nga rod mat tinangusaran mi, nana. Kasapulak mat ti kwarta ita. Anusan nyo kumapay nga urayan. Takas na kunakon, awan pa'y kwartak ita. Aginggat ka ano nga gorayak. Idin saldayo ti ATM card yu kanyak, takasapulan yu ti kwarta. Inikan kayaw. Ita akasapulak matan ti kwarta. Di kay matan makasarita na sayaat. Di kay mat makauawat, nana. Awan nga rod kwartak ita. Uray labusan dak ita. Awan a talaga. Ol budan nakmatan. Itala ang manan nga imay ka dito'y isturkaw, andraw. Naibos nga minti mantika la ako ni Nana Betty. Iso nagdiretso ak dito istoryaw. Gusto mo kidi ata isupay mo ti mapaglakwak. Wala ta, Nana. Ay gayam. Ada ka din ni Mirna di tabalayaw. Adamot, Nana. Apay ka di. Manualawa saan asaan ang nagpakpakita ti asawam kanyak. Ada ka di basol na kada kayo, Nana? Insalda na ti ATM card na idi naibusan kayo iti bagas. Ti engkareda iti kumari na kanya ket agbayad da no marilisyan da. Nga mawang kadimot. Insalda na ti ATM card na iti 4-piece ko na yun, Nana. Wan, idi naibusan kayo iti bagas. Na, kasano kumaamay busan kami iti bagas kat addamot ti matmatgadak uray kasano, Nana. Ay, jak ambo ah. Basta ipalagip mo man ti utang na. 1,500 dayjay. Pudno ka di nga insaldam ti ATM card mo iti 4-piece kan Nana Hilda. Asino tinangibagakan ka lakay? Kinasarita nak ni Nana Hilda. Anya? Inrason mo pa'y anay busan tayo iti bagas. Amumay, abawal ama isalda dahi nga ATM card. Bayadak to lakay. Nang usaram iti 1,500 aya. At dala binayadak nga order ko. Kun saan laang mat asyak ti mangisalsalda iti ATM na lakay. Adu kami man. Ay unay kan. Kasano numaamuan lagi ti masignan ti kastangar aramiden nyo. Kat maikat kayo iti listahan lagi ti beneficiary iti 4-piece. Awanan ah! Kunak tumay, si kaday tamir na. Apay ka di Nana Hilda. Tibayad mo ngay. Ha? Narilisan kayo kanumatan. Wen, nga manulaang tinaawat ko, Nana. Nagkari ka kanyak nga agbayad ka no agrelease da. Itaan na alayo ti kwartayo, kasta manan ti irasunyaw. Agpada kayo iti kumarem. Pudno ti bagbagak, Nana. Saan mat amabalinti kasta ah? No saan kayo nga agbayad? Agreportak kadagiti masuknan. Anya? Ibagak nga isalsaldayo ti ATM card yaw. Tapno ikatenda kayo iti listaan dagiti beneficiaray. Ne, saan kumamot akastaan, Nana? No diyo kayat nga agreportak. Bayadan nyo nga raw ti utang yaw.
Tapno malpasan, ti saritaan. Nakasaritak mo lang ang dadya Amirna. Enya timbaga na ba kay nagbayad ka din? Saan pa'y nga maamok ang mabutang dadya ama i-report lakay? Di na imbaga no kaano ang bayad? Saan pa'y ngam siguradong agbayad dayjay? Makitak ang madanagan itay, kabayatan ti panagsarita mikait. Imbagak nga i-report ko ida kadagiti masaknan. Gusto mo't kinday, yung nagbutan tap nagbayadan. Sigurado, adi namit lang kaya ti maikat iti dayta for page. Agpadadakin kumari na ni Risa nga ulbawd. Agbayad tan mari ni Risa. Ay nawaw, apaya kasta. Kasla damot pagbutbut nga, Marimer na. Kinasaritanak ni Nana Hilda, mare. Aya, Un mare, naranaak ngamin ijay paradaan idi kalman. ay nawaw. Apaya nagpakita ka ngamin, Mare. Jakmet ngamin amo nga dagayam ijay paradaan, mare. Ay na, agbayad tan. Tano saan tapay nga agbayad. I-report na takadagiti masiknan. Ang mga numaikat ta iti 4-piece, mare. Imay kami, tagbayad kami, Nana Hilda. Nasaya at mata nakalagip kayaw. Uwan, Nana. Narigat ngamin ti mai-report. Noan niya nga minting kariyaw, isaw ti aramiden yaw. Pasensya kayon, anana. Amuyo lang nga rudan abaketak, ulbudan dakpay laeng bat. Eh, pasensya kayon, Nana. Itid yung nga rudan ti bayad yaw. Kat inton sumarunaw, di kay agaramid iti istorya, tapnula ang makautang kayaw. Saan mo't, Nana? Di ka man agindi di ang musika, Mirna. Nakasaritak nila kay Mau. Kasaan kayo makano ang maibusan iti bagas? Ah? Husto kayo, Nana Hilda. Nagulbud kami iti kumare, tapno makautang kami laang kada kayo. Makita yo dayta nga aramid yung kumare. Ngum saanan ang maulit, Nana? Saan min nga isalda ti ATM card mi? Kasta agbutang kayaw. Di kay agulbawd para laang iti kwarta. Tawan ti daduma ang maibabain, no di da kayo mutlaang. Ay, nawaw! Di mo ulbudan tinakautangam. Pudno at ipanagulbud kat isalakan na ka. Ngam iti maminsan laang aka nito. Laglagi pam kuma aka nayon, ariribok kan panakaibabain to ti ibunga na, numaduktalan da ti kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakitam ka din o adadamila kan Celso iti balay nga ipapaabang ta, Benito Lakay. At dadamat adwa, bakit? Nakapigpisa ti tukarda itay limabas sakit ti parangan da. Aya, Wen, ken kasi ti sigol, nakailad damanan. na, imbes nga agtrabaho da tapno makabayad da iti abang, kuryente kan danom. Ay nawaw, saan da pa ang nakabayad, bakit? Saan pa'y Lakay? Iso abinakapak pa'y laeng. Si kamot nga minti na inagan iti bil ti kuryente. Ay, una yan. Apay nga akasta. Ayun nga rod, sapay dakkel ti bilda. Mapan ka itayan da, tay palagip mo. Ang mga nunalipatan da.
Ayun na, talaga mapanak. Saan mo't amabalin adida agbayad, lakay? 2 bulan lang aruden adida nagbayad iti abang da. Umayak man, Mila. Da kayo magayam na nauring. Singirak ti bayad ti abang, kuryente kandanom. Ay, kuha na. Siyak tinang back up iti bilyo. Katita, kasapulak mo ti kwarta. Iso asingirin kayo. Tapno saan matlaang amaurnong ti bayadan nyo. Pasensya kayo, ngam awan pa iti maibayad mi ita nana. Ay nawaw, apay nga awan. Saan ngamin anak katrabaho nila kay ko iti makabulan nana? Katanya ti aramitan nyo nga agasawa. Apay adi kay ngamin makitagkag. Awan mo ngarot pa kitaggadan nana. Ay nagaduditano kayat yu lakit di. Da kayo ti agsapul iti pagtrabahuan nyo. Ta saan at trabaho ti umasidag kada kayo. Ikan na kami iti 2 alawas apawayway nana. Siguraduhin nyo lang nga makabayad kayo, Mila. Agpapada tayo lang agkasapulan iti kwarta. Katkas borders ko, responsibilidad nyo ti agbayad, taday tamot tinagsasaritaan tayo. Ninanauring mo dayjay. Agsingsingiran selso lakay. Naimbaglaan, tas andak anakita. Karkaro ang makaungat dayjay ano nakita nakailad laang dita. Mano abulan ti santa na bayadan na ya. 2 abulan lakay. Abang, kuryente, kandanom. Ay nawaw, 2 bulan lang gayam kat. 2 abulan laang ngam nagadun nga ibagbagana. Kaano nga umay manay? Di mawatak iti 2 alawas apawayway lakay. Kasano nga no dita makabayad, bakit? Diyak mo, awa mo imbagana. Masapol nga akita ka iti pakitang danam lakay. Narigat no mapunwan di bakit kat papanawin data. Nalpas manen ti 2 alawas. Adamot siguro na diskitaran nyo, Mila. Awan pa'y ngarod nana. Anya? Saan kami pa'y anakitang dan nana? Ay nawaw, anya nga iti inararami dyo iti 2 alawas. Nagsapsapol kami iti pagtrabahuan may. Apay ngamin ang naikat nila kay mo iti sigod a pagtrabahuan na. Diyak mo nana. Ay, pangaasiyo ah. Awan ngarod nana, anya nga iti maaramidan may. Na, agbayad kayo kumamutin ah. Tibayad ti danumken kuryente launay. Agreading damanen para itaabulan. Di yu ibaga nga ipaback up yumanen kanyak ti bilyo. Ay agbain kayo mat ah. Ay, masurunak. Anya ti parikot mo ay Marimila. Marurudak launay iti dayje abakit. Ay nawaw, asino abakit mare? Dayje abakit auring Saan makauawat? Nagrigat akasarsarita maray. Anya ti diyo nagkinaawatan aya. Agsubli-subli nga ron iti ayan may. Agsingir kano iti abang, kan bayad ti danom, kan kuryente. Ayun, ti kunam kanya ket 2 bulanen asaan kay anak kabayad. Wan maray, binakapan ng agpaiso, ngam nagadumot ti sa una. Makitangdan kay ngaminan, amare. Ininutin nyo abayadan, tapno awan maibaga ti landlady yo. Pangusaranda ko maiti kwarta? Ay nawaw, panunutin nyo nga agab-abang kayo laang mare. Ab-abangan nyo ti maysa abalayda. Katkas borders, pagrebangan nyo abayadan ti abang yo. Kastamot ti bil ti kuryente kandanum yo. Anya nga rod ti maaramida, kat awampay nga rod maray. Na, saan mo't amabalin ti kasta mare? Agdiskitar kayo ata responsibilidad yo nga rod data. Ay nawaw, siya nga agpaiso ti gayem mo, ngam kastamot ti panagsasaom kanya. Anya nga'y naurnungan ti bayadan da. 5 bulan samot tan bakit? Wan, 5 bulanan lakay. Ay nawaw, anyo tala aramidan dagita nga gasawa ya. Tunggal agsingirak ket nagado arasunda. Siyak pa'y ti pagbayadan da iti bills da. Anya nga rudan ti planong bakit? Mapanak manen iti ayanda. Kasanunod ti nagbayad. Papanawag idan lakay. Saan mo't amabalin ti kastoy nga aramidan da? Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta. Makisarita tayo tinasaya at bakit? Ipalawag mo ang nasaya at tabarang maawatan da. Una, no adapay konsensyada adwa lakay. No awan latta, talaga apapanawag idan.
5 abulanan, Mila. 500 lang ti maitad ko ita, Nana Uring. Ay nawaw, kurang ati 500. Isumot lang ti adda, Nana. Tunggal umayak ag singir ket nagadu arason nyo. Isu nga rod ang makisarsarita kami itinasaya at kada kayo, Nana. Kastalat tang arudan? Gaputan na kisarita kayo, saan kayo ngagdiskitar? Saan akasta, Nana? No kastamot laeng, nasaysaya at no pumanaw kayo laengan. Na, papanawon na kami. Una, tamarigatan akmeten kada kayong agasawa. Diya mo no anya ter aramiden nyo. Kasla di yumot ngamin ammo at tulungan ti bagbagiyo. Ay, saan basta-basta ti kasta ka panunutan niyaw? Adalat ta ti karbangan may, kas border siyaw, Nana. Kumusta ngay, bakit? Nagbayad na. 500 laeng lakay. Ay nawa. Kurang dayta, bakit? Wan nga rod lakay. Ay, sakit ti ulo dagi jay nga agasawa. Papanawon tang arudan nida. Kumaangam naturad mat asumong sungbat ni Mila. Anya? Iso kano ang makisarsarita da itinasaya at tawan pa'y pagbayad da. Saan mo ta mabalin ngagpatinggalaang iti sao? Day tangarod lakay. Naurnungan ti utang da. Ngam di damat ko na ngayon inutan da abayadan. Mano ti bilda iti kuryente. Ay, dakkel manen lakay. Awan latambok. Kapilitan asyak manen ti agbayad. Tawan mat bibiyang da nga agasawa. Relax da laeng mat ngamin. Nukas na, kaya't ni Nana Auring apumanaw kayo? Won, Maray. Agasam man ngamin ti 5 abulan, Mare. Awam mo nga rod maibayad, Maray. Nukas ta nga rod, masapul apumanaw kayo, Mare. Anyat ko nam, pumanaw kami. Wana, tano saan kayo pa'y apumanaw? Ad-adda dumakkel ti utang yo kadakwada. Rupat kwarta kidi dadya bakit Rupat kwarta mo't nga ibagbagam, Mare. Adda karbangan da, tabalay da dayjay, Mare. Kan may sa, kaslaawan mo't ngamin plano yung agbayad. Ay nawaw, pagkunamot nga awan plano ming agbayad. Wen ata inuray yo ang maurnong ti 5 abulan, imbes ang makitangdan kayo, agil-ilad kailaang di tabalay nga ababangan nyo. Ita, da kayo ti agriri, tapapanawon da kayo. Adalat ta karbangan may, kas borders, Maray. Ay na Mare, aramiden tayo ngamin ti responsibilidad tayo Inikat mo maggayam ti hos ngagturong iti ayam damila, Auring, bakit? Para makita, Anya? nauma akon ngagsasaulakay. Isumat laeng asaan da kayat abayadan ti danom nga usaran da. Agraman kuryente kan abang da. Ang mga nagreklamo tayo di barangay hall. Ay nawaw, agreklamo dalaeng Anya kumaita. Naibusan ti pasensya kadakwada lakay. Anya? Awan matan sumangpot adanum iti ayan mi, Nana Uring. Inikat ko tadi yumat ammo ti agbayad. Anya nga iti usaran may. Ay nawaw, di ka kadi makaaw-awat, Mila. Managing bubukod kayo mo't. Da kayo laang ayat ti agkasapulan iti danaw. Inikat ko ti Hosyo, tadi yumat ammo ti agbayad. Isubliyot inikat kyaw. Amo yung adda kami pay lang ditoy. Agbayad kayo pa'y Awanan pangalaak iti pag-back up ko. Wan, agbayad kami to. Ti kayat ko kat agbayad kayo itamat laeng. Mawatan na kumamot takasapulan mi kan tatayo binito ti kwarta. Tilaeng balay nga ipapaabang mi kada kayo tinamnamaan mi. Isubliyo ti danaw mo, no? Kaya tiyaw, nga agreklamo akin ni Kapitan. Si kapay lang ti agreklamo. Umuna iti amin, saan mat asika tinagrabyado. Mano abulanan, Mila. Mano abulanan. Anya ngayon? Awan mo ti pagdigos. Imot nga roday di Nana Uring. Mapanggaman kiditian ni Kapitan. Iso nga agpayso ti planok lakay. Saan na makauawat da di bakit? Ada maintad ko 500 kung kwa na idi napalabas. Nagrigat laki din di kastoy. Di ka madanagan lakay. Agpatulong akan Kapitan. Sigun iti nabasak iti online kat ada kanumat karbangan tayo nga agab-abang. Sa apay lako mga ataksyonan ni Kapitan ti parikot ta. Wan nga rod.
Sa dino ti papanam, Marimila? Mapanak agreklamo ken kapitan, Mari Dalay. Ha? Wan tawang mutten ti sumangpot adanum iti ayan may. Ang mga no inikat ni Nana Auring ti Hosyo. Wan, inikat na. Agbayad kay ngaminan, Mare. Di kay agbalin at tiwod. Nasaya at nga rutikas jay nga inaramid na. Madanagan siguro no dumakkel ti bilda. Kat saan kay manen nga agbayad? Amumot, Mare. Mabaybayadan ti danom ditoy. Ay basta, ipabarangay ko day di abakit. Adda karbangan may kas borders. Ay nawaw, ang mga numadaksan kalaang, Mare. Agbayad kay kitdi ngaminan. Tapno saanan adumakkel ti issue. Agpabarangay samot ni Mila. Ay nawaw, asino tinakadamagang Benito Lakay? Nakita ka nagturong iti barangay hulitay. Ay nawaw, nagturudan day ta babae? Makita man, noon niya ti baga ni Kapitan Gankwana. Iti kasta nga inaramid na kaslaim pabarangay na matlaang tibagina. No apay ngamin nga agparigat dang agbayad. Isumat lagayam a pinapanaw da ida iti sigod a nagabangan da, takasta ti aramid da. Naumalakit di ti sigod a landlady da. Anya ti imbaga ni Kapitan. Nakababain, silso lakay. Ay no, anya ti imbaga na ya. Sakbay ka nung agreklamo ta, kat siguraduan ta nga awan ti bidot ta. Anya, di nagsamot among adda ti karbangan lagi ti borders. Lagi ti kas kadata yung agab-abang. Imbagak magkengkwana, ngam awan latamo lakay. Kit kasano nga rodaytan. Nakababain ti masermunan iji barangay hall. Jakon kaya ti agpatulong kan kapitan. Amangan no adati amom amabalin apakitang danan mi Mari Dalay. Ha? Anya ti ko na, Marimila? Makitangdan kayo? Uwan ko ma, tapno makabayad kami meten. Anya nga itimbaga ni Kapitan, idinapan ka iji barangay hall, Mare. Sinirmunan nak Mari. Kunak tumo ngamin kan ka. Marigatan kami kan lakay ko Mari. Makitangdan kayo ngamin tain inutin nyo abayadan dagiti rumbeng abayadan nyo. Uwan Mari, anusan mi abayadan. Un ngamin tapno di na kay papanahon ni Nana Auring. Ay, nagrigat ti kastoy Mari. Aramidan nyo ti pagrebengan nyo iti pada nyo a tao. Bayadan nyo dagiti rumbeng abayadan nyo. Iti kasta, lumagan ti biyagyo. Ada nga rod amom apakitang danan mi Mari. Awagak ti kabsat ko, Mare. Bagaan kanto no awan pa'y nabirukan da at tauhan da. Talaga apapadawa kung dagita at tao lakay. Ibaga may tinasaya at bakit? Ibaga matibayan dala ang tinamnamaan ta pagbiyagan ta. Nang runagad di tamot kabagalan tagtrabaho. Wan lakay. Sabi lang ko ma, tamawatan tamot na ita. Wan nga rod, nasakit ti ulok a makisarsarita kadakwada no daduma. Taipilit damot ti amuda. Ikam ila iti pawayway. Tapno makasagana da ken makabirok da iti pagakaran da. Narigat ngagpaiso no nasingpat ta. Maabuso tamot gayam. Mayak tanapatag ti bagak kada kayo. Anya day tana na aureng. Ikan kayo iti makalawas tapno agbirok iti pagakaran nyo. Ni, saan kumamot akastaan nana? Kas landlady, adda karbangak amang papanaw kada kayo. Nang runak at diyo matammo ti agbayad. Ada na urnong dito'y nana. Ha? Ada 5,000 mi dito'y. I-advance ko nana. Amok adakkel pa'y tinabate. Ngam sapay la kumaata ikan na kami manan iti pawayway. Inutan mi abayadan ti balance mi nana. Amangan no kun kunamlaang mananday ta. Amangan no siyak tupay ket dit ipabarangay mo. Saan ang mapasamak day ta nana? Itad ko ti 5,000 kada kayo. Adamot gayam. Di kay madanagan, taadamot ng trabaho may. Makabayad kami, nana. Pasensya kayo na ano na bayagan. Ay, nawaw! No amom asika ti ada nagkurangan na, agpakumbaba ka. Aramidem ti pagrabengam. Bayadam dagiti rumbeng abayadam. Iti kasta kat lumagan ti panagbiag mo. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta ti balay ta, Denver? 30% pa lang tinalpas, Mabel. Ang sweldo kami ita. Ipawit ko ti sweldo ta isupay nga igatang mo iti materyales. Wala, nayunak daw. At damot na paglakwak dito. Aywan, kumusta ti panaglakom iti karne kanat natang? Nasayat, mate. Matumal lang no minsan. Tinapatag kat adda kasukat ti bannog mo. Nadamot gid de. Adala tawad na kita aldaw adakkel ti mapaglakwa. Nasayaat mat nga rod no kasta, tapno addamat ganas mo nga agbambannog. Wala? Mala, agpakadak nga rodan. Alaam to ti ipawit ko a kwarta, tagumatang ka iti materyales. Iti kasta, addamat ten bukod ta abalay no agawidak di ta Pilipinas. Ni Denver ka diti inawagam, friend? One friend, Kumusta nga iti balayo? 30% lang ang kano tinalpas, friend. Ay nawaw, mayatan day ta, friend. At least, ada narugyan. Maininot to amalpas. One friend, kas di mo ti kayat ko kan Denver. Amuna ti agplano. Madlaw mat a responsable a tao ti nobyong, friend. Iso ang nagtalakak kan kwa na, nga uray saan kami pa'y ang nagkasar, friend. Mayat tinapanunot yu, friend. May mayat no ada ti bukod yu abalay. Iti kasta, kat ada ti pagnaadan nyo no agdan na kayo. Pudno launay tanak ko nam, friend. Narigat ti makikapkabalay, friend. No siya ka nakapadas, kat makapa-stress mo laeng. May mayat lata no ada ti bukod abalay mo, tapno maliklikan ti isyo. Imbayak dito'y kalapaw mo itay. Kat awan ka mo, Denver anak ka. Wala ata nagpasintro kami, tatang. Ay nawaw, ano tinaramin nyo dyan sentro? Gimatang kami ti materyales para iti balay mikin ni Mabel, tatang. Ay way, kumusta mo tin ni Mabel, ija bro? Nasayat mga tatang. Kanya ti plano yung ay. Kanong agkalay sa kayaw? Numalpas ti balay ming. Ti papilmi mo ti asikasun ming. Iti kasta, legal ti panagdin namin ton, tatang. Numabalin ko ma, kat saan nyo napabayagin? Tamapmapan mo ti tawan, anak ko. Wan tatang, agurnong kami lang. Narigat tagpamilya no awan ti ustong urnong. Kaasi dagiti ubeng. Adamot ka diti punto manak ko ah. Mong kitain nyo, tamang ano maliwayan nyo. Kaya't ko pa'y makita dagiti apo ko, sakbay amatayak. Ni tatang talaga. Napigsa kayo pa'y mo ta. Uray napigsa pa'y. Saan tayong amo ti mapasamak ka dagiti sumarsarunong aldaw, anak ko? Apaya kasta tilangam nga imay dito'y isturkaw, Mari Layla. Maruruda nga rod iti dayjay adinbar, mariwina. Ay nawaw, apay ni Denver. Aday naramid na adi mo nagustuhan. Isukay din ti pangipawpawitan ni Mabil iti kwartana. At damot nga minin plano dadwa, Maray. Awan bibiyang ko no anyaman dayta plano da. Saan da pa'y mo't anak kasar? Saan da nagkasar? Ngam siyempre, agrugrugi damutin nga agpundar. Tinapatag akit saan amasayang ti kwarta ti anak mo, Maray. Dayjay ki dain adinbar ti ang numar iti nagrigatan ti anak kaw. Ay, siya na mabalin ti kasdi kanyak, Maray. Ay unay kan, Maray. Imbes amaragsakan ka, tada plano dagiti dua. Kasta pa'y laang ti bagamag. Apay,
Naabak ka kadimanan iti sugal, iso anapudot ti ulaw. Manaw ti impawit ni Mabil nga anak ko kang kadimber. 20,000 na. Apay ka din. Ay nawaw, agasang man ti 20,000. Naigatang ko ni ti materialis para iti patpatakder mi abalay mi, nana. Nayuna mo ngamin ti budget yu Saan lang ati kwarta ti anak ko ti ururayang. Isumutar aramidak, nana. Anusak ti mangilaklako iti kumkumpurme. Tapno at dati mainayon ko iti kwarta nga ipaw-paw iti anak yaw. Rumbang lang tasikamat ti lalaki. Saan na mabalain ani mabilaang ti aggastaws. Saan mo, nana? Siguraduam lang. Saan nagaputan nagabrot ti anak kaw kat isumatan ti namnamaam. Una na. Uray di ibaga. Amok daytan. Amok ti rigat agsapol iti kwarta. Nawatam ka di ti imbagak, Mabel. Nakapsot samat ti signal yun, nanang. Ulitin nyo man timbagayo. Ni Denver Anubium, anak kaw. Apay ni Denver, nanang. Ada sa bali apang usaran na iti kwartayaw. Anya? Nakita ka nagiinom da kadagiti gagayim na. Ay nawaw. Kaano, nanang? Idi na palabas alawas laeng, anak kaw. Anya? Kita tamang sayangan na ti kwartam. Timbaga na kanyakit para iti materyales ti kwartang ipawpawit ko, nanang. Kasaritam manan. Nalaing nga agulbud da dya lalaki. Nalaing nga agsaaw. Ngam no daduma kay inuulbud gayam ti ibagbagana. Isu asika. Pilyam anaimbag ti pangipawpaw itam iti kwartam. Ay nawaw. Nalpasan. Naibaga kun ti kayat ko nga ibaga iti anak kaw. Para makita ano mangipawit payla ang iti kwarta iti daydi adinper. Nagloko kan, Denver. Apay ka di manan, Mabel. Anya ti basol ko. Anya di nadamag ko amakiin-inom ka dita. Ne, asino ti nang idarong kang ka? Saan mo? Di nakman uluulbudan sika. Udno ti bagbaken ka. Narigat ti trabaho mi ditoy. Sa ita, maamwak amakiin-inom ka dita. Sana pudno dayta. Makumi ko makiti trabaho dito eh. Awan ti oras ko para iti kakastabanan. Ulbod! Asino ti nang idanon ken ka amakin inumak dito eh. Amangan mo't no perpredyan daklaan. Amangan no apal dalaan kadata. Saanan amasapul amaamwam no asino tinangidanon kanyak. Ipagarup mo siguro adyak maamwan ti kalukwam. Kasimot ni Denver, friend. Maasyan ka itikas dya a klase ti lalaki, Judy. Anyat amom ngay, amangan no inuulbud ti indanon da kang ka. Amangan no kayat da kayo laang apagapaan. Imposible mat ah. No agsasao ka, kasla sigurado ka apod no ti indanon da kang ka. Ninanang tinangidanon kanyak iti kalukwan ni Denver. Anya? Panagkunam ka di kat agulbud ni nanang kanyak, friend. Ure ni nanang mo tinangibaga, rumbeng laang nga agimbestiga ka. Di ka agdarasudos, my friend. Amok ter aramidak, friend. Amangan no iti udi na kat pagbabawyam to dayta, friend. Patpatyam ti idandanon da kang ka. Anya ti masapul mo? Kahit kula amamuan no anya ti plano, Mabel. Anya? Dua bulan asan ka ngay mauawag. Awan pa yung timpawit mo akorta. Panagkunam ka di kat agpaw itak pa'y kalpasan tinaamwak. Kasano nga roden ti balayta? Baybay ampay lang dita. Anyat kahit masaway. Basta, manipod ita. Ninanang ti pangitalkak iti kwarta. Ay nawa, apay akas tamot tan. Apay kami napatpatyam ti dandanon dagan ka. Kat saan mo't nga rin apod no day jay. No anya ti desisyon ko, irespetom. Okay, atagan ka dayta. Talaga, agdesisyon na para itibagi. Nasurok adwa bulan samatan adi kay nagsarsarita kini Denver. Ay, awan bibiyang ko iti day alalaki, Judy. Anya? No siyak lamay sa pilyak ti ina. Ay nawaw, saan mo't adakas a tao ni Denver, friend? Anyat amom ngay, agul-ulbut to pa'y kanyak. Nakita ni nanang anak inom, ngam idi mawagak inlibak na. Amangan mat, no ninanang mo ti agar aramid iti paggapaan nyo. Apay ko mga garamid ni nanang itikas na. Dayta ti jakam mo. Awam mitlagayam ti amom amakagapo, ngam no agsasao ka dita.
When ta posible mat mapasamak ti kasjay, friend. Ado tinangag ko nga istorya akas takot. Ay na, di nakpakibiyangan. Adda panunod ko. Saan amasapol nga isuro na? Okay, adda kang kadayta. Good morning, Mariwina. Ay nawaw. Anya tinaknakan mo, Marilayla. Naknakan. Awa mo, Maray. Mayat nga mintiisam mo. Ay, siyempre, naragsakak ita, Maray. Apay mo, Maray. When tada impaw it ni mabil kanyak, Maray. Para kano iti balay may. Ipatarimaan ko kanaw. Ayong kasanungay ti balay dakin ni Denver. Sandan nga ituloy dayjay. Nay, apay nga sayang mo't dayjay. Saan ko naparikot dayta, Maray? Tinapatag kat makaiguma manan iti kwarta. Kita amaray. Tama nga no ipaabak mo iti sugal ti kwarta ti anak mo. Sayang! Anya ti kunam, Denver, anak ka. Agbiro kay ti bayar, tatang. Ilakok ti dagami kan ti balay asan pa analpas. Ay nawaw. Apay nga ilakom. Ilakok ta isublik ti kwarta ni Mabel. Apay, saan kayo kadin nga agsinubyan? Saanin, tatang? Nung ninanang natipilin na, saan ko akontraan dayta? Anyat kaya't masawan. Ninanang nagayam tinangitanon ang makininumak oray saan mo. Anya? Dayta ti pudno, tatang. Patpatsin na mo ti dandanon ti inana. Una, ta inana nga ruday jay tatang. Oray kam malit ti dandanon na. Isulat ta ti pilyan ni Mabel. No apay ngamin amasapul nga agpili. Diyakon kahit ti sakit ti ulo, tatang. Kahit ko amalpasan dahito yung isyo. Hello? Nalako kong ti dagakan ti balay asan pa analpas. Kan? Isublik ti kwartam. Itid ko iti inam. Tapno di mo mat ko na. Mano dayta? No mano timpaw it mo. Isu ti sublik. Okay. Awan mo't maramida. No kasta ti desisyon mo. Napatagtinak kanya-kanya. Amok day ta. Siyempre, inam day jay. Una, pilyak tinak Denver. Okay. Itid ko kininanalayla ti kwartam. Isunto tawagam. Okay. Siguradom lang akumpleto ti kwarta nga isublim. Kalpasan ti upat atawan a panagabrod ta. Makaawid tamat langan, friend. When nga rod, friend. Asino ti mangsukon kan kangay? Nilakay ko, friend. Si Kangay. Awan, friend. Sigurado asaan ang makaumay ni Nanang. Di, makigidan kalatan kada kami. Mabalin ka di? Una, kasaritak nilakay ko tapno amuna. Win man nga rod, friend. Makigidanak kada kayo tapno sa anak amarigatan nga agkumyot. Kan, makatipida. Ti aginak, tatang. Napanda di ta health center, Denver, anak ko. Adda ka nung amin ni doktora ita. Nasayat mo't nga rod. Tapno saanin ang masapul nga agpasintruda. Huwag gayam. Nagawid mo't gayam ni Mabel. Anya ko maita no nagawid, tatang. Awan mo't kit day. Awanan ti bibiyang ko kenkwana, tatang. Adda mo't tin pamilya. Sapay la kuma, ta saan mo nga isukat ti pamilya, manak ka. Ay nawa, saan ang mapasamak day ta, tatang? Napatag ti pamilya kanya. Noan yaman tinapalabas mikin Mabel, kat napalabas ang dayjay. Saanin ang mabalin asubyan? Anya ti kunayo, Nanang? Awanan ti kwarta kada kayo? Awanan Ay nawaw, apay nga awanan. Saan nyo pa'y mat nga imparenovate ti balay? Naigastos kaun anak kau. Agraman ti bingay ko nga inted ni Denver. Awanan anak kau. Ay nawaw, nangip-ipanan nyo iti kwartak, Nanang. Nagastos ko nga rudan. Anya ti ginatgatang yo aya. Apay anaibos adagos. Ti kunayo kanya kat idulin nyo pa'y tapno adda pagpuunak no agawida. Kumaa, gamday law anak anang igastos anak ko. Ay nawaw, anya klase kayo nga ina. Wan, kabayatan ti kaadam ijay abroad, makisugsugal ni Nanang Mau.
No kastarod, insugal na ti kwartak ken kuana. Nalabit a kasta nakaw. Di na pa'y napatarimaan ti balay. Kasano kat kanayon ijay sugalan. Ay, una yun ni nanang. Isumit lagayam ti mangilumlum kanyak. Naimbag ni Denver idea, tay gatgatang na iti materialis ti kwartam. Ti ko na ni nanang kat inom na ti daduma nanawena. Imbaga ni nanang mo dayta. Wan nana. Ay, umapanlakit di dayjay, iso ang nagaramid iti istorya. Ang napalabas mo dayta. Addan asawa ken anak ni Denver ita. Anya? Da kayo ti makagapuno apay akastoy tinagbanagak nanang. Pasensya kan anak ko. Anya ngay ti maaramidan ti pasensyayo. Awanan nanang. Nagbidutak, ambok dayta. Diyak laing pagarup ang maaramid yo ti agulbod kanyak. Da kayo ti pinilit ta ina kayo. Nagtalagak kada kayo. Nga maapay akastoy ti inaramid yo. Suray mabil anak ko. Awanan nanang. Anya ngayon ti pagbanagak kita. Kunak no ni Denver ti ayan ti parikot. Da kayo matlagayang. Kunak tumot kang agimbestiga ka pa'y. Diyak namnamaan nga agulbod ti inak, friend. Saan matan ang maisubliti na palabas? Nalaos ti pa nagbabawi, friend. Nagdarasudos kan tumot ngamin. Tunggal ada ibaga ti inam kat patpat tiyemmet. Inakmat ngamin day chay. Uray inam. Rumbang nalaang nga amuam ti pudno sakbay nga agdesisyon ka. Saan aga po ta iso ti kadaram kat patsyemmetan adagos. Di ka agbalin a one-sided, friend. Ay, nawaw! Sakbay nga agdesisyon tayo, amuan tayo pa'y ti pudno. Saan tayo nga agdarasudos, taamangan no agkamali tayo, kat isupay ti pagbabawyan tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.